Pu Nehkam long akimuna a kona kilahdoh dan video achena chai hen um hon amun tah a kona kilahdoh dan ho ina vet diuvin, hiche hung kitahdoh in ahi. Athi a kona Sunday jingkah a kona chu sepai hon ahol u ahin, jan hi date 4 ni chana chu ni nga hin ahi, along hi kimu ahi. Along hi police ho le SDRF ho le mipi in jong athina mun, athanau muna, apainau muna kona chu sah le lhang vadung tui lah ho jong ana hol jing u ahin. Ahinla tua kimuna hi ahile, athanau muna kona chu kilometer 10 val jep ho ding vel hintin, Manja a kona Longnit lang jotna road-na che a, Mohondiju, Lower Mohondiju kiti highway a kona khu, ache suh kitna ahile vadung aumin, hiche vadung laiya chu hiche long hi kimu hi ahin. Jan hi nilhah lang khu jin masanga chu ahol ho police ho hin ahin mu ahitan. Athu kahet nauva amun kadel uva hi jan thim jou ahitan ahi. Amu dan u hi hile, hiche lai mun ho jong hi ahol ho, SDRF ho, sepai tuithem hon asei dan u ahile, hiche lai jong hi ana hol nasau mun ahin. Ahinla amahon jan hi masa vela agahol, hiche lai agahol uva, ahin holnauva chu mihem long kimu lou, vohcha thikam khat hi ahin mu ahi. Vohcha thikam khat chu amu uva, adang ima amu lou ahin. Ahile jan hi a chu ahol hon mu jong hitalou ahin. Akom lah chu Kaili kho ahin, hiche Kaili kho a pasal ho chun vadunga hi len agasenauva, len agasenauva chu hiche thilong ahin mu uva, hiche phatna chu police ho ahin hetsah u hi ahin. Datmo umtah khat chu hiche lai jong hi ahol nasau hi a, tui lah jong ana hol sau hi a. Mihem long kimu lou, vohcha thikam kimu hi ahi. Ahile jan hi a thilong kimu kit chu ipi thu ham ti hi hiche lai kah hi sei hahsa tah hi ahi. Ipi hile, ni li ni nga sung genthei tah a thilong kihol a, athisa hita jongle, along beh a kipolut thei a, akimu tah jeh in kipa aumin ahi. Hiche lai jeh hin public toh, police toh kaga kisuto uvin. Tua khu tui lah a khu che galkai uva. Tui lah a che galkai ding, kitolna ding ima kisem khat aumin. Hichea chu vagal langa khu kitol galkai uva. Along khu tui lah a kona chu akaidoh u ahin. Hiche kaidoh u khu akitolnauva chu asem uva, ahin tol kit nauva, vadung pam langa ahin toldoh uva. Hichea kona chu Diphu Medical College a postmortem dinga hung kipo hi ahi. Tua khu along khu vadunga kona ladoh peh na in. Jan muthim jou ahitan. Light kimu jong khu Bolero ni light avah uva, akhosah tho u hi ahi. Adang light umlou hin jan muthim jou lang kon ta 8, 7 le keh 8 vel lah ahitan ahi. Tua khu mi pasal thum che uva, along chu tua khu akaidoh u. Along hi anamse behseh jeng tan. Vagal langa kon in jong anam hi akithoh jou tapon. Hijeh chun police ho hin amun a hi vet jong eivetsah lou ahitan, hon lhah lou ahitan. Anamse behseh jeng tan, hijeh chun medical college lam tenga ahile lou ima kikah ma anam kisuhbei jou tenga ahile ve tauvin insung miten jong ati uva. Amun a hi vet jong eivetsah lou ahitan. অলপ এইটো সেইফালে টৰ্চ দেখুৱাওকচোন, হাত ধুম। হাত ধুম দাদা, অলপ টৰ্চটো দেখাই দিব না ইয়াত। এই ত্ৰিপালটো এনেকে বান্ধি দে। বেলেগ ইমান ৰছী নালাগে। এনেই অলপ কাঠি চাঠি দি বান্ধি দিবি। ৰছী নাই নহয় ছাৰ, ৰছী লাগিব। ৰছী নালাগে। এনেওতো বান্ধা হৈ গ'ল, অলৰেডি পেকিংটো হৈ গৈছে, সেইটো ত্ৰিপালে। সেইটো ওপৰত এনেই দি দিলে হ'ল। এতিয়া কোনো নাচায় ন এইটো? নাচায়, নাচায়, হস্পিটেল চাব। ডাইৰেক্ট। হস্পিটেল খুলিম, আৰু গাড়ীত এনেকে বান্ধি দিম। পানী বটল আছে নেকি? পানী বটল আছে ভাই। অথনি পানী বটল দুইটা দিছিলে মই, তাত দিছিলে। অ, দি দে। পেন কিনা নেকি? পানী দি দে। পানী দি দে। পেন। এইটো পানী নহয় দে, কিন্তু দাৰু। অ, দাৰুটো নাখায় মই। ৰ ভাই, ৰ। থ, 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 মই পিছত কৰিম। অ, ৰ, ৰ। ইয়াতো আগত কাম কৰি ল। ए, बिरेंद्र, ये लो। ना, ना, आगे बांध दे ना। बांध लेगा इसको, चलो। चलो, बांध लेते हैं।